noches, bienvenidos al nuevo tutorial. Como ven, vamos a ir a la mina y a aplicar poder picar el hierro y así poder fabricar nuevas cosas. Es lo que vamos a explicar hoy. Cómo obtener hierro y la fogata, que es muy importante en este proceso y otros más. Bien, aquí estamos frente a al depósito de hierro y lo que vamos a hacer es activar el pico. Podemos hacerlo desde nuestros accesos rápidos aquí en el cinturón, donde hemos puesto previamente el pico, pero vamos a hacerlo como acostumbramos. Primero aplastamos I para inventario, buscamos el pico, aquí lo tenemos, doble clic y ya está seleccionado. Ahora, cuando damos clic izquierdo en donde tenemos el depósito de hierro, aparece todo este menú. Vamos a darle a minería, de minar. Una vez que finaliza el tiempo, vemos que aparece la mena. Había caído detrás de mí, aquí la tenemos, mena de hierro, y procedemos a minar. Ahora, aquí podemos aplicar varias cosas. Si nosotros le damos 3 clics seguidos, nos deja la tarea como que en espera. Miren, ya sin necesidad de volverle a dar, lo va a intentar otra vez y otra vez. Todo depende de la cantidad de cosas que podamos hacer de manera automática o seguida. Ahora, podemos darle clic derecho a la mena, bueno, a donde tenemos el depósito de hierro, y vemos que también aparecen las opciones para que ustedes escojan el método con el cual quieren minar. Mi recomendación es el de acá arriba, porque pues pueden dejar 3 y de alguna manera desatender un poquito y así sucesivamente. Después de minar unos segundos, bueno, aquí ya tenemos un montón de la mena de hierro, pero como podemos apreciar, le damos open aquí, clic derecho open. El peso de estas 8 piezas es de 160 kilogramos, o sea unos 20 kilogramos cada una. Cargarlas sería toda una proeza. Así que vamos a aprender a hacer una fogata. ¿Y cómo la hacemos? Bien, damos donde dice id ítem, agarramos nuestras piedritas estas que son para hacer la chispa, damos clic derecho en kindling, este ítem que tenemos aquí, que ya explicamos en el primer video cómo se hace. Mi recomendación es que vean los videos de manera secuencial y vayan haciendo una de las actividades por vez. Y los materiales que les van dando, bueno, son materiales que vamos a ir ocupando. Le damos clic derecho aquí y donde dice crear, esta palabra, fogata. Y vemos que empieza a cargar el tiempo. A ver si nos dio. Sí, funcionó el primer intento. Cerramos esto. Le damos clic derecho a la fogata. La abrimos. Y vemos que dentro de ella podemos poner cosas. ¿Y qué creen que es lo que vamos a poner dentro de la fogata? Las menas. ¿Para qué? Para depurarlas un poquito, quitarles todo el sobrante. Ya, las hemos pasado de una pila a otra. Y ahora podemos apreciar que se están empezando a calentar. Aprovechamos en lo que se están calentando, miren, empiezan a tener calor, para examinar la fogata. Aquí nos dirá que estará encendida aproximadamente por 9 minutos. Entonces, esperemos el tiempo. Ahora, pueden ustedes darle más madera a la fogata para que se pueda calentar, bueno, para que pueda seguir encendida más tiempo. ¿Cómo hacemos esto? Bueno, de los troncos que cortamos, podemos tomar uno, grande o pequeño, darle doble clic al tronco,
como podemos darle doble clic al tronco. En este caso no traigo un tronco, es que estuve haciendo varias veces este video pero no grababa el audio, y bueno, en esta ocasión no olvidé traer el tronco. Pero podemos probar con este objeto de madera. Damos doble clic, obviamente no lo voy a quemar, ¿verdad? Clic derecho y donde dice quemar, esta opción. Lo harían ustedes normalmente con un tronco y se incrementaría la cantidad de tiempo que arde la fogata. Bien, como hemos probado hasta ahorita, abrimos la fogata y vemos que esto se sigue calentando. En algún momento se va a calentar mucho y se van a transformar en otro ítem. La fogata, aprovecho para decirlo, es muy importante porque en ella pueden cocinar metiendo un platito como este. Es un proceso que luego les vamos a explicar y que de alguna manera pues parece complicado al principio, pero poco a poco esperemos ir despejando dudas y dándoles un poco de información que les ayude a comprender este magnífico juego. ¿Cómo podemos apreciar en este momento? Algunas de las menas se han convertido en este otro ítem, lump de hierro. Conforme vaya pasando el rato, se van a ir calentando las demás y van a ir perdiendo todo ese peso excesivo que tenían. Por eso se recomienda, o mucha gente lo hace, pone ya sea una fogata o una forja o una estufa dentro de la cueva de la mina para ir haciendo este proceso y no tener que cargar toda la piedrota pesada para llevarlo a una forja en el hogar. Aunque se puede hacer con una fogata, pero me imagino que interviene ahí la calidad. También es cierto que pueden tener una carreta y lograr meterla y echar todo el hierro ahí. Bien, en este momento se ha terminado de pasar y miren que de los 160 kilogramos que representaban estas menas, ya solo son 8. Bien, lo único que tenemos que hacer es jalar esto y llevárnoslo. La fogata, aparte del uso de la cocina, de depurar algunos materiales, miren, tiene la función de alumbrar y se ve bastante bien. Un poco de rol cuando deseen descansar y montar sus tiendas, se puede ocupar también. Bueno, abandonamos la mina. Aprovecho para despedirme, desearles que estén todos muy bien, disfruten del juego. Les recordamos que estamos en el server Wurm Latinoamérica. Ahí esperamos a todas las personas de habla hispana, latinoamericanos, españoles, cualquier persona que hable español, para que ahí nos podamos reunir, concentrar y compartir experiencias. Por otro lado, como un pequeño avance, en el siguiente video vamos a hacer aprender a hacer los clavos, que son muy importantes a la hora de construir cosas, y ya preparándonos para construir nuestra carreta. Buenas noches a todos y nos vemos.